Thalibin karramallahu wajhah, wa an kulli sahabati Rasul ajmain, khususan li ruhi Sayyidina Al-Hasan Al-Basri, Mumtaz Junaid Al-Baghdadi, khususan li arwahil Imamul Arba'ah, Imam Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala, Al-Imam Al-Faqih Al-Muqaddam Muhammad bin Ali wa ali usulihim wa furu'ihim, Al-Imam Al-Muhajirullah Ahmad bin Isa wa usulihim wa furu'ihim, wa khususan ila ruhi Sultanil Auliya Syekh Abdul Qadir Al-Jilani wa usulihim wa furu'ihim, Al-Allamah Syekh Muhammad bin Abdul Karim As-Samman Al-Madani radhiyallahu an qutbiz zaman, khususan ila ruhi Al-Alim Al-Allamah Syekh Muhammad Arsyad bin Abdillah sahibi kalam bin Al-Banjari wa usulihim wa furu'ihim, Al-Alim Al-Allamah Syekh Muhammad Kasyful Anwar bin Ismail sahibi Daris Salam Al-Banjari wa usulihim wa furu'ihim, Al-Alim Al-Allamah Syekh Muhammad Anang Sya'rani, khususan ila ruhi Syekh Muhammad Syarwani Abdan Bangil wa usulihim wa furu'ihim, Al-Alim Al-Allamah Syekh Muhammad Samman Mulia, wa khususan ila ruhi Al-Alim Al-Allamah Al-Arif Billah Syekh Muhammad Zaini bin Abdul Ghani Al-Banjari, wa ila arwahi jami'i masyayikhina wa muallimina wa ustadzina wa abaina wa ummahatina wa jami'i ikhwanina al-muslimin wal-muslimat, wa liman anfaqu amwalahum wa jahadu anfusahum ila Masjid Baitur Rahman, wa anna Allah Ta'ala yu'li darajatihim bil jannah, yanfa'una bi asrarihim wa anwarihim wa ulumihim wa nafahatihim wa khususiyatihim wa karamatihim fid dini wad dunya wal akhirah, wa anna Allah Ta'ala yutahhira qulubana minan nifaq war riya wal ujub was sum'ah wa min amradil batiniyah wal jismaniyah war ruhaniyah, wa anna Allah Ta'ala yarzuquna wa auladana wa azwajana wa ahli baitina wa liman ahabba wa ahsana ilaina wa li jiranina min ahlil ilmi wal ibadah wa min ahli syuhud wal muraqabah, yatawaffana ala millati dinil Islam bila mihna wal imtihan. Ala ma nawa bihi syaikhuna. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin, wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina Rasulillah, amma ba'du. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Wa qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Radiyallahu anna wa ankum wa an jami'il muslimin. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bihi wa bi'ulumihi fid daraini amin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kembali kita dapat bertemu, berkumpul bersama-sama, melaksanakan kewajiban kita dengan berjamaah di tempat yang mulia, yaitu masjid yang sama-sama kita cintai. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa mengampuni dosa-dosa kita dan kedua orang tua kita, guru-guru kita, mukminin dan mukminat. Salawat serta salam mudah-mudahan selalu Allah curahkan keharibaan junjungan kita Nabi besar Muhammad beserta keluarga, para sahabat, anak baginda Rasulullah dan juga istri-istri baginda Rasulullah dan seluruh umatnya Nabi Muhammad ila yaumil qiyamah. Hadirin wal hadirat, jamaah Masjid Baitur Rahman yang dimuliakan dan dihormati, yang berbahagia, halaman 45. Memendekkan sembahyang atau mengqasar. Jadi sembahyang tu kada nang musti sesuai dengan jumlah nang kita gawi. Ada kalanya salat nang kita gawi itu bisa didiskon 50%. Nang kawa didiskon, nang diqasar cuma tiga salat. Salat juhur, salat asar, dan salat isya nang jumlahnya empat rakaat. Itu kawa dijamak dan diqasar. Di sini kita bicara dahulu tentang mengqasar. Jadi mengqasar ini memang sudah diabadikan Allah di dalam Al-Quran. Sebelum diturunkan Al-Quran pun, artinya Rasulullah disuruh nang kaya ini jua. Nah, memendekakan sumbahyang ini nah, sampai diabadikan di dalam Al-Quran sampai kepada kita umatnya Rasulullah. Ada kadang kala urang kada katuju ja menggawi mengqasar. Amun kita kada katuju, berarti sama kada katuju lawan Allah, sama kada katuju lawan Rasulullah. Karena itu disuruh Allah, diperintah Allah untuk apa? Untuk memudahkan kita umat Rasulullah nang dalam keadaan sibuk. Dalam keadaan sibuk nih. Dalam perjalanan, tu lah kena, kan, diringanakan Allah, pahalanya tetap Allah beri full 100%. Kada berkurang. Cuma kadangkala ngalih daripada gawiannya itu. Kenapa? Karena ketiadaan ilmu nang kita tuntut. Bisa kita menuntut ilmunya lawan guru, tapi kada paham, nang pahamnya nang ini nang ngalih. Nah, memahamakannya ini nih. Nang kaya apa caranya supaya paham? Lalu rancak betakun. Mun tidak, selain daripada betakun, kita gawi suruh sidin maliatiakan bujurkah nang kaya ini. Nah, itu lebih afdal lagi. Supaya napa ya gawiannya? Supaya kita berataan mengerti bahwasanya Allah Subhanahu wa Ta'ala menyuruh kita mengqasar ini gasan memudahkan kita. Nah, memudahkan kita, kada mengalihakan, kada. Inna ma'al usri yusra, itu tuh dalilnya. Beserta kesulitan ada kemudahan. Nang ini nih, Allah Ta'ala mudahkan kita. Nah, orang nang dalam perjalanan ngarannya musafir. Musafir, orang dalam perjalanannya. Misalnya kita musafir dari Belitung Darat misalnya nih, handak ke Kandangan. Nah, handak ke Kandangan tu lah. Nah, di sini kena dipadahakan, nah, syarat nomor 2, 89 perjalanan. Kilonya tuh, 89 kilo kurang lebih itu perjalanannya. Nang kurang lebih 89 kilometer tah. Misalnya kita tulak mulai rumah, mulai bisukan, mulai bisukan tah, sampai kena lewat pada Martapura, juhur waktu, lalu kita handak manjamak dan mengqasar, lalu juhur dua rakaat, asarnya dua rakaat. Nah, itu ngarannya menjamak mengqasar. Menjamak mengqasar, jamak qasar ngarannya itulah. Nah, misalnya nih, nang perjalanannya tadi kurang lebih 89. Nah, pertama syaratnya itu perjalanannya tidak maksiat, bejalannya kada maksiat. Maksud bejalannya kada bejalan batis pang lah muka Kandangan pian. Mun bejalan batis 2 hari 2 malam gin kada sampai. Maksudnya perjalanannya nih baik lawan kendaraan atau lawan mobil. Mun orang kampung menyambat kendaraan tu Honda, pakai Honda jar. Suzuki kah Honda jua. Yamaha kah Honda jua. Di kampung tu kaya itu tu, naik Honda jar. Kan. Itu mun basapida maginnya ai lucut. Nang bakandaraan gin jauh, bamotor jauh jua ya kalo. Nah, itu. Andai kata pian dalam perjalanan kada maksiat nih, misalnya pian kada handak mengqasar jua, bulih ai. Singgah misalnya pian sumbahyang juhur, singgah sumbahyang juhur, kena asar, singgah sumbahyang asar, bulih. Tapi nang afdalnya kita mengqasar. Menjamak mengqasar tu afdal. Mun handak jua kada apa-apa. Perjalanannya kada maksiat, nya ada perjalanan maksiat, tulak ke Kandangan atau misalnya ke Amuntai, ke Negara, membawa ayam, handak besaung, saung ayam, maksiat ngarannya perjalanannya. Nang katuju besaung ni urangnya sekolah pesantren jua, cuma hobinya menyaung ayam. Nyaung ayam. Jadi besaung ka Kandangan, ka Rantau, Rantau Kandangan, Barabai, sampai ka Amuntai, sampai ka Negara. Rupanya bacari musuh banar. Saung ayam, bawa ai ayam, buat di wadah ayam. Itu ngarannya perjalanannya maksiat. Perjalanannya maksiat tahan. Itu contoh tuh. Nah, perjalanannya tidak maksiat. Kada maksiat tuh perjalanannya. Dan yang kedua, syaratnya orang nang boleh mengqasar itu jaraknya sekurang-kurangnya 16 parsakh. 16 parsakh itu kurang lebih, kata para ulama, ada yang mengatakan 90 kilometer. Kalau di sini kitabnya 89 kilometer. Lamun ke Martapura tu kada sampai. Ya lah, Martapura kada sampai. Inya ka Kandangan pang tuh. Atau ka apa ngarannya nih? Ka Amuntai kah misalnya. Nah. Ka Barabai ya kalo. Nah. Mun ka Kalua maginnya ai jauh lagi. Mun ka Jakarta pang guru jar, iya ai jua. Jakarta, Surabaya baputar kalo. Sangkan pian nang urang apa, nang urang ziarah makam-makam para walinya Allah nang sambilan tu baparakan kah kada? Ada Jawa Timur, ada Jawa Barat. Itu jaka-jaka kita bakandaraan pai baputar-putar. Ada nang tolnya itu kena 70 kilo, 50 kilo, sebuting jalan tolnya tu nah dimasuki. Kena sumbayang, sumbayang manjamak, mangkosor. Nah, tuh. Itu nang jadi kita kadang kala urang Kalimantan ni nang katuju baziarahan nih. Ada nang mamimpin kanapa? Supaya waktu manggawi ibadah nang itu nyaman batakun mun kada tahu. Ni mun sama samotoran sama pada kada tahu, kamana batakun? Masing-masing ja buhannya kita ja sumbahyang. Tulak bajamaah sumbahyangnya masing-masing lah. Nah, itu nang gunanya kadangkala kita umpat jamaah rombongan, misalnya rombongan Belitung Darat, guru si A, guru si B itu tuh kadangkala. Nah, supaya kena waktu di perjalanannya nyaman. Nyadah ja sabagian urang banyak tuh kadangkala waktu sumbahyang, sumbahyang apa nih guru jar, batakun. Sumbahyang apa? Kita sumbahyangnya sumbahyang juhur dua rakaat. Pian ngikut imam aja. Sajaku sumbahyang juhur dua rakaat, manjamak dan mangkosor. Ngikut imamkan Allah Ta'ala. Dah. Nang jadi makmum nyaman aja. Jadi imam makan. Sajaku sembahyang fardu juhur dua rakaat, menjamak dan mengkosor. Jamak takdim karena Allah Ta'ala. Itu jadi imam. Kadangkala kita menjelaskan kepada orang yang sudah lanjut usia, orang tuha ni, amunnya nang pina bahengkol-hengkol, pina babilok-belok tu ngalih. Nang nyaman aja sudah. Nang nyaman. Nang nyaman lagi kaya apa jar? Sajaku sembahyang fardu juhur mengikut imam karena Allah Ta'ala. Nyaman banar kalo. Imam manggawi menjamak mengkosor, kita jadi jamaah nyaman. Ujar imam tuntung salam, sembahyang asar pulang kita jamak takdim. Nah, waktunya juhur. Menjamak mengkosor jua, jamak takdim. Sajaku sembahyang fardu asar dua rakaat, menjamak dan mengkosor kepada waktu juhur. Jadi imamkan Allah Ta'ala. Nah, si makmum tadi, sajaku sembahyang asar dua rakaat ngikut imam karena Allah Ta'ala. Jadi makmum. Sama aja sembahyangnya nang kaya nang kita nang jakanya magrib. Nah, mun magrib kada boleh dikosor, dijamak aja boleh. Jadi gawiannya tetap talu rakaat. Magrib lawan subuh. Mun subuh kada kawa dijamak, kada kawa dikosor, tatap subuh tu pang sudah. Dijamak kada kawa, dikosor kada kawa. Amun subuh kira-kira mun dikosor berapa lagi sisanya? Perai sembahyang. Artinya mengkosor tu berkurang. Jaka sembahyangnya ampat rakaat jadi dua. Nang jumlahnya ampat rakaat. Nah, perjalanannya tu kurang lebih jaraknya 16 parsakh. Kurang lebih 89 kilometer. Nah. Dan syarat yang kedua, tidak mengqadha sembahyang yang kaluputan di masa tidak musafir. Nah, di masa kada musafir toh, kada mengqadha sembahyangnya. Kada mengqadha. Lamunnya mengqadha sembahyang, telah nah bayari dulu utang. Utang dulu. Nya lebih afdal kita bayar utang ketimbang menggawi nang ada toh. Bayari utang dulu, lunasakan. Nih, sini nih mengqadha nih nah. Mengqadha. Mengqadha. Jadi bagus saja kita mah handak tulak musafir atau diingat-ingat subuh tadi jam berapa bangun, sudahkah dibayari sembahyang subuh. Mun pukul 7 subuhnya bangunnya, berarti mengqadha. Nah, kita Imam Syafi'i, imam-imam nang lain, Syafi'i, Maliki, Hambali, Hanafi, semuanya mengqadha sembahyang itu wajib hukumnya. Sabarataan imam nang ampat tu, mazhab ampat, wajib hukumnya mengqadha. Amun juhur, juhur jua boleh jua. Misalnya subuh jam 7 bakunut, mengqadha toh. Nah, boleh aja jua. Di dalam kitab karangan para ulama mengatakan beliau artinya Mangkodo itu sunat aja nang baurutan waktunya. Jaka juhur, waktunya juhur jua mangkodonya. Misalnya juhur pian gawi kalimanya, bulih. Subuh, juhur, asar, magrib, isya. Cukup sahari bayarnya. Sahari tabayarnya. Bila kalimanya tabayari sahari, kada mahadang kena magrib, magrib, isya, isya. Umur kada nang tahunya. Umur kita kada babau. Nang anum gin kadangkala bisa mati. Nang tuha maginnya ai sama ai jua bisa mati. Itu gunanya kita artinya menuntut ilmu, bukan apa-apa, ilmu ini untuk artinya memudahkan kita menggawi apa nang disuruh Allah, baik nang wajib atau nang sunatnya, apa nang handak kita gawi kena tah. Dan yang keempat, berniat memendekkan sembahyang di waktu takbiratul ihram. Nah, waktu takbiratul ihram, waktu kita mengqasar itu berniat sahajaku sembahyang telah nah fardu juhur dua rakaat, menjamak dan mengqasar. Nang jadi makmum misalnya, nang jadi imam nih, jadi imam karena Allah Ta'ala, nah itulah. Jadi makmum kaya itu jua kena. Waktu takbiratul ihram dibuat. Dan yang kelima, tiada mengikut kepada orang yang sembahyang sempurna. Kada maumpati urang nang sembahyang jaka magrib, magrib nah kada. Nah, makanya rancak bilanya kita jamaah nih ziarahan, nang kapala ziarahnya itu biasanya mamadahi kita badudi sedikit pada urang, tuntungkan dahulu urang sembahyang hanya kita nang bisa umpat ziarahan nih. Kaya itu, kenapa jadi diinstruksi nang kaya itu badahulu? Karena kena ada nang manggawi sembahyang badahulu, ulun guru ai sudah sembahyang tadi magrib badahulu. Nah, iya dah. Dah kawa lagi dah. Lalu kan waktu urang kena keluyur, keluyuran ke situ kamari kada besinggahan lagi. Kenapa aja buhannya kada singgahan lagi, jangan sembahyangan lagi. Seorang nang salah manggawi. Coba jangan pambisanya pada urang. Hadangi nang membawai. Kayapa nih guru kita sembahyangan? Kita tuntungakan urang. Kita sembahyang magribnya kena menjamak. Nah, jamak. Kena jamak takdim jar sidin. Kena isyanya kita bawa kena ke magrib dua rakaat. Qasar jamak takdim bawa. Tuntung ada sembahyangan isya kada bisa singgahan lagi. Biar sampai subuh kamu hakun ha manyupir. Mun tahan ha, supirnya kada mangantuk. Nang di belakang ni jut jut guringan. Bawa situ kamari kada jadi masalah. Jadi subuh aja lagi mahadangi sembahyang. Nah, itu pang nang nyamannya urang nang artinya nang diberikan Allah faham ilmu agama nih. Lalu inya manggawi nang sesuai dengan ilmu nang dituntutnya lawan urang soleh melewat Quran dan hadis nih. Lalu paham inya, lalu tulak, lalu inya manggawi. Nah. Wa may yufaqihu fiddin. Barang siapa menghendaki oleh Allah akan seseorang, siapa aja tuh, siapa aja, khairan, akan satu kebaikan. Kita ziarah tuh niatnya sudah baik, mendatangi urang wali. Apakah lebih baiknya lagi kita menggawi sembahyang yang dipardukan Allah Ta'ala itu berjamaah bersama orang yang membawa kita. Nah, berjamaah kita menggawinya tah. Bagus gawinya. Sumbahyang. Ya, seumur umur ulun ziarah dahulu. Kiblatnya tapaling. Tuntung sumbahyang, salam, bungulnya ji bubuhannya tu sumbahyang, jar tukang warung. Tadi ditakuni kada tahu. Tukang warung ni nah ulun takuni, "Cil, kiblatnya ke mana?" Nah, kada tahu jua jar sidin. Nah, jar ulun, iya am sudah ni. Kebetulan bamaliati kuburan tu, kuburan tu kaitu pang andakannya nah, tasalah liatian kaitu. Sakalinya kuburan ni diliatian nang kaitu tu, bahadap ka situ kita. Disangka ni maliati kuburan ni, kuburannya ni maampah ka sini. Pas sakalinya napa, tabalakangi kiblat. Ni misalnya kuburan nah, pas maliatinya di sini, susunannya kuburan tu di situ. Lalu di belakang ai, jaka kita maliatinya mulai situ, otomatis kuburan ni ka sini. Kan kaya itu nah, di muka langgarnya tu. Nah. "Cil, ka mana kiblat?" Kada tahu jua jar sidin. Diliati langgarnya tu kadada jua baciri panah, kadada jua. Liati ka atas kadada jua, di bawah kadada jua, kaya apa. "Ayu ai guru, ayu padahi lawan guru." "Kaya apa guru?" "Ayu ikam ha badahulu," jar guru. Badahulu jar guru. Haro sakalinya, kadanya nang apa pang, kada guru pang mambunguli. "Ayu ikam badahulu," jar guru. Guru gin kada tahu jua. Pas urang limbah manggawi, tapaling. Waktu tahayat kada kawa bapaling-paling lagi sudah. Ujar acil tukang warung, bubuhannya tu tetap ja manggawi sumbahyang jar. Tapaling kiblat jar, hanyar aja bapadah. Imbah sudah salam, Lalu kayapa nih guru, takuni guru. Baasa ai jar ulun kaitu kan. Nang ngaran kita nih tahu pang waktu sumbahyang belum salam lagi dipadahkan urang tapaling kiblat. Baasa jar ulun. Bagi nang handak manggawi baasa silakan. Sakalinya ada nang manjawabi, ujar nang manjawabi kaya ini, tasarah Allah Ta'ala aja sudah jar. Nah, kada tahu lagi ulun dah. Mun gawian salah tu pang jangan diingkut, jangan diumpatakan Allah Ta'ala. Gawian kita salah, mau diumpatakan Allah Ta'ala. Salah Allah Ta'ala aja lagi jar. Lalu masuk ke dalam kubah, bamasuk dalam kubah, batakun lah nang jaga kubah. Jaga kubah tu kemana kiblat? Ka situ aja. Bujur nih kiblatnya ka situ nih, nang ka sini nih. Nah, ada tadi kan ka situ nih. Imbah itu sumbahyang. Harinya hujan labat nih, sumbahyang ai guru di dalam. Jar ulun nang mana tadi umpat sumbahyang kita baimaman, ulun mamadahi ja mun pian handak umpat baasa maasai silakan, mun kada maasai ulun kada badosa lagi, ulun sudah madahkan jar ulun. Nah, sapalih ada nang maulangi, sapalih ada nang tasarah Allah Ta'ala haja lagi. Nah, itu tak. Mun gawian salah kayapa? Kan seumur-umur tapaling kiblat. Rasa pengaruhnya, rasa loco ada jua. Imbahnya kaingatan nang itu tu takurihing sorangan dan bungulnya lagi aku kenapa sumbahyang? Batakun sudah. Batakun sudah, tapi nang ditakuni ini mungkin urangnya kada basumbahyangan jua. Lalu kada tahu di kiblat, lalu kada tahu limbah sumbahyang kanapa kawan nang sikung ni madahkan tapaling, kan itu tah. Bujur aja pang lamunnya nih, tawajuh haitsu syi'ta. Ya lah, nih. Wahai Muhammad, hadapkan mukamu ke mana saja kamu handak. Ya lah, itu lagi beluman ada nang artinya kiblat nang bujur-bujur nang diwajibakan Allah Ta'ala. Syarat sah sembahyang kan mahadap kiblat. Syarat sah sembahyang, makanya sebelum kita baudu tu dulu batakun dulu ka mana kiblat. Makanya tadi ulun sebelum ulun baudu tuntung sembahyang ulun batakun kiblat ka mana, ditakuni urang nang kada tahu jua. Nah, itu pangalihnya pian batakun nih. Sakali mau menjawabi, kira-kira kalu ka situ jar. Nah, maka luput jua pulang kira-kira. Ilmu ni kada kawa kira-kira. Makanya kita bagusnya di rumah tu nah, kalau bisa nukar kompas, andaki kompas, ada arahkan ke kiblat. Kaina di rumah tu cirii, nah ka situ. Jadi bila urang ada handak umpat sumbahyang, kada ngalih mamadahi. Minjam pang jurang anu sajadah, ka mana ni kiblatnya? Hadang lu lah jar. Hadang lu lah, ampun rumah maka hadang lu lah. Tuan rumah unjuki, hadang lu lah jar batakun. Nah, umanya jar, kiblat ni ka mana? Berarti nang laki kada sumbahyang. Dicirii kiblat tuh. Ulun naik ke rumah urang alim tuh lah, ulun lihati di rumah urang alim, ulun lihati. Pun urang ni baandak nah. Muda kaya bapanah tuh. Apa? Ditulisi kena kan dianu lawan apa, plester kah? Kiblat. Jadi bila urang masuk, nah panahnya ke situ, anunya nang runcingnya tuh. Jadi kada ngalih nah tuh nah kiblatnya. Sudah melihat, mampar sajadah aja lagi. Nah. Mampar sajadah aja lagi, kada ngalih kada. Wah, ini sumbahyang membawa sajadah masing-masing. Mun nang membawa, mun kada membawa kada apa-apa jua pang. Bawa sajadah masing-masing. Hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Berniat memendekkan sembahyang pada waktu takbiratul ihram. Nang kalima, tiada mengikut kepada orang yang sembahyang sempurna. Makanya kita nih bila urang sembahyang tuh bilanya menggawil, kita jadi makmum, datang tadudi, kita gawil urang. Urang nang kita gawil nih bila inya tahu di pernah belajar, bilanya sembahyang sunat ngini, ya lah, nah ngini nah dianukannya kaya ini nah, berarti ini sembahyang sunat inya kecil, nah, ya dah. Bilanya kada memberi isyarat digawil, berarti bujur sembahyang keempat aja. Nah. Nang bingung nih urangnya kada bisa gawil. Apa aja nih ini sembahyang, padahal sembahyang sunat. Nah, itu pang kadang kala. Untung kita nang di artinya ilmu. Wa may yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din. Niscaya Allah pahamkan dalam masalah ilmu agama. Ilmu agama ni mun waktu di dunia bujur ai kita kada 100% lagi merasakannya. Ada salah seorang ulun baca dalam kitab, salah seorang umatnya Rasulullah, orangnya agamanya Islam, meninggal dunia. Meninggal dunia orang tua nang ini nih, meninggal dunia sumbayang kada bisa, puasa kada bisa. Pokoknya nang kada baik digawi meninggal. Imbah meninggal datang kedua orang malaikat Mungkar dan Nakir. Lah, nih, datang Mungkar dan Nakir. Jelas, mun sudah datang nih bedadua nih menakuni nih. Takuni. Tapi inya waktu di dunia, alhamdulillah, anaknya bakawan lawan orang nang soleh. Anaknya nih bakawan lawan orang soleh. Meninggal sudah nang orang nang abahnya nang ini, nah, nang kada bisa sumbayang lalu, kada bisa puasa lalu. Imbahnya meninggal, anaknya tadi belajar pernah lawan guru. Bismillah jar dibaca anaknya tuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah aja belajar. Nah. Lalu ujar malaikat Mungkar lawan Nakir, jangan diazab inya. Kenapa jangan diazab, ujar malaikat Nakir? Bahwasanya inya batinggal anak nang senantiasa mendoakan inya kebaikan. Hanyar bismillah aja belajar kita meninggali anak. Dalam kubur sudah nyaman. Bayangkan lawan bubuhan pian bukan bismillah aja. Sembahyang lima waktu, mengaji bisa, itu ini bisa, bayangkan. Ini nang bismillahirrahmanirrahimnya nini jan anaknya nang ditinggalakannya. Sudah abahnya di dalam kubur mendapatkan rahmat nang luas daripada Allah Ta'ala. Bayangkan lawan buhan pian kaya apa handak kada himung kuitan. Dan kuitan kita himung lawan kita barataan dapat rahmat nang meninggal barataan. Artinya tu amal jariah nang kita lakukan nang ini bujur haja. Artinya kita menggawi sorang kadada tarasai nang itu ini. Nah, mudahan barakat kita menggawi Allah Ta'ala mandang dengan pandangan rahmatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mengumpulkan sembahyang atau menjamak tadi mengkosor. Lah, mengkosor itu kan mengurangi sembahyang. Nang empat jadi dua. Nang empat jadi dua, khusus empat di atas tadi. Nang ini mengumpulkan sembahyang ngarannya menjamak. Jamak tu bahasanya mengumpulkan. Bahasa kitanya mengumpulkan, menggabung. Nah, itu sama. Orang yang dalam perjalanan jauh, jaraknya 89 kilometer kurang lebih, boleh mengumpulkan sembahyang zuhur dengan asar. Ngarannya jamak lawan kosor. Bilanya juhur dibawa ke asar, jamak takhir. Bila si asar dibawa ke juhur, jamak tak, asar nih bawa ke juhur, tapi waktunya ampun juhur, jamak takdim ngarannya. Nah, jamak takdim ngarannya tak. Sama aja nang kaya di atas tadi dua rakaat jua, cuma ngarannya ini menjamak, itu mengkosor. Nah, itu. Sembahyang magrib dengan isya boleh jua dijamak. Dijamak lah, boleh jua magrib lawan isya. Cuma julun tadi magribnya tetap tiga rakaat. Isyanya kawa dijamak lawan dikosor. Nah, itu. Mun misalnya pian badiri sama pang kaya sembahyang magrib nang ini, cuma niatnya aja ditambah. Sajaku sembahyang fardu magrib tiga rakaat, menjamak, hala menjamak takdim karena Allah Ta'ala. Nah, jamak takdim fardu karena Allah Ta'ala. Ngitu ja tambahannya tuh, kada nang bertambah itu ini. Karena mun isya kaya itu jua, dua rakaat, sajaku sembahyang fardu isya dua rakaat, menjamak dan mengkosor kepada waktu magrib, jamak takdim karena Allah Ta'ala. Mun jadi makmum, makmuman, mun jadi imam, imaman. Itu aja. Apabila sembahyang zuhur dan asar dikerjakan waktu zuhur, nah, sembahyang asar dikerjakan waktu juhur. Apabila sembahyang juhur dan asar dikerjakan waktu juhur, juhur dan asar nih kerjakan waktu juhur, sembahyang magrib dan isya dikerjakan waktu magrib dinamakan jamak takdim. Nah, magrib dan isya dikerjakan waktu magrib dinamakan jamak takdim, kaya itu jua tadi sebaliknya dinamakan jamak takhir. Nang isya tadi tah lawan magrib kaya itu jua. Juhur lawan asar kaya itu jua. Nah. Syarat-syarat jamak takdim yang pertama tertib. Tertib itu mendahulukan sembahyang zuhur daripada asar. Misalnya waktunya juhur, pian sembahyangnya jamak takdim, maka nang pian dahulukan sohibul waktu. Maksud sohibul waktu tu bila magrib, magrib dahulu yang ditunaikan, karena waktu magrib itu lebih afdal kita tunaikan dulu ketimbang isya. Nah, itu tuh. Mendahulukan tartib lah, arti tartib tu basusun. Mendahulukan sembahyang zuhur, dahulukan sembahyang magrib dari isya. Nah, itu ja. Jadi nang kawa tu dijamak, dijamak lawan dikosor itu nang jumlah ampat. Nang kawa dijamak itu ada ampat kalo. Nah, juhur, asar kawa dijamak dikosor. Isya kawa dijamak dikosor. Imbah itu lagi magrib dijamak aja. Imbah itu lagi juhur lawan asar kawa dijamak, kawa dikosor. Jadi nang ampat tu aja tuh. Kanapa subuh ja kada tabuat? Subuh kadada pelajarannya, kayapa? Kada kawa. Dijamak kada kawa, dikosor kada kawa. Kada kawa tahan. Jadi ulun ada pernah mendengar, tahu Allah alam di mana inya mengaji. Buliklah guru jar, anu, semalam tu guru ai bulik ka Hulu Sungai, juhur kada sembahyang, asar kada sembahyang, magrib kada sembahyang, isya kada sembahyang, sekalian ja lawan subuh. Kawalah. Sekalian ja lawan subuh. Kan ulun bingung kadang jar ulun. Kada kawa pang jar ulun. Kan di mana-mana kah belajar kaya itu, handak sekalian ja kawalah lima waktu langsung sekali waktu ja manggawi. Itu ngarannya mangkodo. Kadanya manjamak pang, dijamak aja guru ai jar. Itu ngaran mangkodo pian. Jadi subuh digawi dahulu, apa, tamaman, limbah itu magrib, isya, juhur, asar dikodo waktu subuh. Bulih lah jar. Kan bulih aja. Cuma mun kawa mangkodo sumbahyang itu bila limbah asar jangan di tempat umum, bila limbah subuh jangan di tempat umum. Kalau kawa bawa bulik aja gin. Jadi fitnah kena. Misalnya ulun nah manggawi subuh. Imbah subuh, imbah sumbahyang fardu subuh, ulun badiri pulang sumbahyang. Urang nang kada paham ni, sumbahyang apa pulang jar. Jadi fitnahnya napa ya? Kita manggawi baik, urang malihat, lalu haram hukumnya sumbahyang imbah subuh jar. Gagara kita lalu urang jadi dosa. Baik dibawa bulik aja tadi tah, supaya jangan jadi fitnah. Bukan kada boleh, kada. Jangan di tempat umum. Limbah asar ni gin dulu pernah di masjidnya. Jadi urang baparak, ulun batakun lawan pian jar. Limbah asar guru ulun lihat urang tu saban kalian badiri sumbahyang jar. Badiri ja sumbahyang. Jar ulun bisa sidin mangkodo. Badiam langsung urang nggak. Bulih aja mangkodo, bulih aja jar ulun limbah asar. Nah, cuma tadi kalau nya bisa mangkodonya tadi jangan di tempat khalayak umum. Masjid ni paya umum, banyak urang nang malihat. Amun di rumah siapa nang malihat? Handak pian misalnya nih 2 tahun, langsung ke 2 tahunnya manggawi bulih, jungkang ruwat kada jadi masalah. Dan yang kedua yaitu niat jamak pada sembahyang yang pertama, menjamaknya pada sembahyang nang pertama. Sajaku menjamak, menghimpunkan sembahyang misalnya magrib lah, nah, tiga rakaat karena Allah Ta'ala. Yang ketiga, muwalat antara sembahyang yang pertama dan kedua. Kada nang kaitu tuh, limbah sembahyang magrib, jamak takdim neh. Jamak takdim, bawirid dulu, Allahumma antas salam, wa minkas salam, wa alaika salam. Badoa, hanyar sembahyang pulang isya dua rakaat. Nah, itu kada mau kaitu. Nah, kada maunya. Imbah salam langsung badiri, boleh komat, nah, boleh langsung. Boleh aja. Itu syarat-syarat jamak takdim. Nang ketiga, nang seterusnya syarat alat hanya sunat. Makanya menjamak tu pian boleh, misalnya pian sembahyang magrib kalo, nah, misalnya waktu handak, asal jangan salam. Sajaku menjamak sembahyang magrib. Nah, menjamak boleh, asal jangan salam pian. Nah, itu nang kawa dijamak tu lah, nang kawa dijamak. Nah, kaya itu tak ada ulun pernah belajar lawan guru, boleh aja. Tapi sebelum salam. Lalu kena isyanya kawa kita menggawinya menjamak, mengkosor. Lamun kada berniat nang kaya itu, kena isyanya tamaman tu jua. Tamaman isyanya, karena magribnya tadi kada berniat menjamak, lalu si isyanya pun kada kawa dijamak dan dikosor jua. Nah, itu. Wallahu a'lam bissawab. Minta ampun, minta halal, minta maaf lawan pian barataan. Selanjutnya kena kita sambung sembahyang berjamaah. Nah, ini penting kena kita sembahyang berjamaah. Mudah-mudahan kita barataan dapat barokah daripada apa yang kita baca. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala ampuni dosa kita, kedua orang tua kita, guru-guru kita, dan seluruh mukminin mukminat, wabil khusus kepada guru-guru kita yang telah mendahului kita dan seluruh orang-orang yang berjasa sehingga berdirinya ini Masjid Baitur Rahman dengan nyaman, dengan artinya mudah kita melaksanakan sembahyang dan dengan fasilitas nang nyaman di dalam ini masjid barataan kita. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala senantiasa memberikan kita kenyamanan di dalam hati, taufik dan hidayah, serta mati dalam keadaan husnul khatimah, selamat dunia dan juga akhirat. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا ويزدنا يا الله بما علمتنا وزدنا علما وارزقنا فهما. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا تأويل وارزقنا يا الله فهم الاستقامة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.